Nyob zoo ib tsoom phooj ywg kws hlub tshua ntawm Tswv Yexus lub npe, Vajtswv cov tub cov ntxhais hab cov me nyuam suav qhov dlawg, zoo sab kws tau lug ntsib mej suav qhov dlawg hnub nuav hab. Hnub nuav kuv coj peb lug saib txug Tswv Yexus cov txuj ci tseem ceeb. Nag hmo peb twb saib txug Tswv Yexus cov txuj ci tseem ceeb kws yog thawj thawj zaaj lawm, kws yog Tswv Yexus tej txuj ci tseem ceeb yog nwg paub hab nwg pum. Es hnub nuav kuv coj peb lug saib txug zaaj kws Yexus ua huv lub zog Kana kws nyob rua huv Yauhas tshooj 2 ntawd, nqai 1 txug nqai 7 ua ntej, ces dhau ntawd peb mam mus saib nqai 8 ntxiv. Vajtswv txuj lug yog txuj lug cawm peb tuab neeg txuj sa. Es kuv thov caw koj lug nrug kuv koom hab kawm Vajtswv txuj lug ua ke. Yog koj muaj kev nyuaj sab ntxhuv plawv los thov Vaj Ntsujplig hloov koj lub neej. Es Tswv Yexus muab dlej hloov ua cawv tau li cas, nwg hloov tau koj txuj kev nyuaj sab ntxhuv plawv li ntawd. Es thov Vajtswv coj peb txuj hau kev hab peb yuav mus saib Vajtswv txuj lug. Thov caw koj lug nrug kuv koom hab peb koom sab peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv, peb yog koj cov me nyuam. Peb paub tas koj txuj lug yog txuj lug cawm txuj sa, koj txuj lug yog tej zaub mov yug peb sab ntsuj plig, koj txuj lug yog tej tsoos tsho hnav tiv thaiv peb lub cev ntaaj ntsug hab sab ntsuj plig. Es kuas peb tug yeeb ncuab dlaab ntxwg nyoog tua sib xub xuav tawg tuaj tsis raug peb, hab koj txuj lug yog cov tsoos tsho lug tiv thaiv peb. Koj txuj lug yog tej cuab yeej rua peb tawm tsaam peb cov yeeb ncuab kws dlaab ntxwg nyoog, hab koj txuj lug yog lub txhaab tswv yim kev txawj ntse kws yuav paab kuas peb hlub tau koj hab hlub tau kwv tij zej zog ib yaam li peb hlub peb lub cev. Thov Vaj Ntsujplig tug dlawb huv si kuv lub cev hab kuv lub suab muab Vajtswv txuj lug qha peb nub nuav. Es cov kws peb koom kawm ua ke nuav noog nuav los Vajtswv kom yuav hloov peb txhua tug lub neej. Es peb ua koj tsaug hab tuav Tswv Yexus lub npe thov, Amees. Kuv coj peb lug saib zaaj txuj ci tseem ceeb kws Tswv Yexus ua. Nub nuav yog zaaj thib ob, kws yog rooj tshoob huv lub zog Kana. Nyob rua ntawm Yauhas tshooj 2 nqai 1 txug nqai 7 ua ntej, nws has li nuav: Nub thib peb muaj ib rooj tshoob nyob huv lub zog Kana, kws yog xeev Kalilais. Yexus nam kuj nyob rua ntawd. Yexus hab nwg cov thwj tim kuj raug caw moog koom rooj tshoob ntawd hab. Thaum cawv txiv maab taag lawm, Yexus nam has rua Yexus has tas, Puab cov cawv txiv maab taag lawm. Yexus teb has tas, Tsis taag koj yuav has kuas kuv ua dlaab tsi le, tseem tsis tau txug kuv lub sij hawm. Yexus nam has rua cov tuab neeg has tas, cov tuab neeg los cov tub qhe, thov txim. Yexus nam has rua cov tub qhe has tas, Nwg kuas mej ua dlaab tsi, tes mej ca le ua lawv le nwg has. Muaj rau lub hub txawb rua ntawd, lawv le cov tuab neeg Yudais siv ua txuj